די וועלט איז אין א מצב פון התחדשות, ביימער הייבן אן צו שפראצן, בלומען הייבן אן צו בליען, און מען מאכט טאקע יעצט די ברכה שלא חסר מעולמו כלום, וברא בו בריות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. לאמיר רגע אריינטראכטן אין דעם ברכה, בריות טובות רעדט מען פון וועמען? פון מענטשן, יא פון אונז מענטשן אויכעט. ווען איז א מענטש אין די מצב פון התחדשות? ווען שפראצט ער פון בלומען? ווען ווערט ער נאכאמאל נתחדש? ער ווערט געבוירן איינמאל אין לעבן. ווען זענען אונז אין די מצב וואס מ'קען זאגן אזוי ווי, אה, מ'קען יעצט מאכן א ברכה אויף אונז, אונז זענען נתחדש געווארן, אונז שפראצן יעצט. איז טייערע צוהערערס, ס'איז דא א פארמולע וואס מ'נוצט ווען עפעס גייט נישט, ווען עפעס קראצט, ווען עפעס איז פארראסטיגט, ס'הייסט WD forty. פאר סוכות נוצט מען עס, און כסדר. ווען עפעס גייט נישט נוצט מען עס. האט איר שוין אמאל געטראכט פארוואס ס'הייסט WD forty? אינטערעסאנטע מין נאמען, ניין? Mister Clean הייסט Mister Clean ווייל מ'נוצט עס צו clean ען. וואס איז דאס? וואס איז די WD forty? WD forty איז נתחדש געווארן, formulated, 1953, תשי"ג, אין א לעבערטארי אין קאליפארניע. פאר די אמעריקאנער ארמיי פאר זייער פארראסטיגטע missiles, פארראסטיגטע guns, אז עס זאל גיין גרינג. אבער פארוואס הייסט עס WD forty? ווייל די לעבערטארי האט פרובירט 39 מאל אז דאס זאל דורכגיין, אז די פארמולע זאל געלונגען און ס'איז דורכגעפאלן. די פערציגסטע מאל איז עס דורכגעגאנגען. די פערציגסטע מאל האט עס געארבעט. האבן זיי א נאמען געגעבן WD forty, Water Displacement forty, זאלסטו וויסן ס'האט גענומען פערציג מאל אז די זאך וואס גייט נישט, אים צו מחדש זיין אז עס זאל יא גיין. לאמיר רגע אריינטראכטן, וואס איז די חידוש האדם? ווען ווערט א מענטש נתחדש? טראכט א רגע פון די בוים, די קאלטע ווינטער, פרעסטן, ס'איז ארומגענומען מיט שניי און אייז, ס'האט א רגע נישט אויסגעקוקט אז ס'גייט נאך א רגע אז ס'גייט נאך וואקסן, ער געב א קוק ער שפראצט. אונז מענטשן זענען אסאך מאל אין די מצב פון קאלט, פארפרוירן, אויסגעלאשן, ס'גייט נישט, dead end, דאס איז עס, ס'פארראסטיגט אינגאנצן. זאלסטו וויסן, מען געבט נישט אויף, מען פרובירט נאכאמאל, מען פרובירט נאכאמאל, די חידוש אדם איז, ווען ווערט ער נתחדש? ווען ס'קוקט שוין אויס אז ס'גייט נישט גיין, ווען ס'קוקט אויס אויס דאס איז עס, דער מענטש האט אין זיך א כח צו זאגן ניין! ער גייט, איך וועל עס מאכן, ס'וועט גיין. WD forty, איינמאל, נאכאמאל, ס'פארראסטיגט, מ'עט נאכאמאל פרובירן, מ'עט נאכאמאל פרובירן. אונז מענטשן ווען זענען זענען פארראסטיגט, ווען זאכן גייען נישט, ס'איז stuck, מ'געט נישט אויף, דאס איז די חידוש האדם, און דעמאלטס ווערט ער נתחדש, דעמאלטס שפראצט ער. א מענטש איז געמאכט געווארן אנצוגיין און אנצוגיין אנצוגיין אייביג. אדם לעמל יולד זאגט די הייליגע מהר"ל, טאקע אין פרק ב' די וואכעדיגע פרק, משנה ח', זאגט די מהר"ל, ווייסט פארוואס? ווייל ביי די מענטש שטייט נישט אסאך כי טוב, ביי די בריאת האדם, ביי בריאת העולם שטייט נישט כי טוב ביים מענטש, ווייל ביים מענטש איז נישט דא קיין מצב פון כי טוב. א מענטש'ס מצב איז א גאנצע צייט אנצוגיין און זיך מוטשענען. די שלימות האדם איז. ווען ער מוטשעט זיך. א שור בן יומו קרוי שור, ער איז א פערטיגע זאך, ער איז כי טוב, ער איז פערטיג, ער איז געבוירן געווארן היינט, ער איז פערטיג. א מענטש ווערט קיינמאל נישט פערטיג ביז די טאג וואס ער שטארבט. דעמאלטס איז מנוחה. אבער מנוחה ווען מען לעבט, איז נישט דא אזא מצב פון מנוחה ביי א מענטש ווילאנג ער לעבט, ווייל זיין שלימות איז עמל. זיין שלימות איז אנצוגיין ווען ס'איז שווער עמלות, דאס איז די חידוש האדם, דעמאלטס ווערט א מענטש נתחדש, ווען עפעס גייט נישט, ווען כ'האב געארבעט, כ'האב פרובירט איינמאל און נאכאמאל און כ'האב נישט אויפגעגעבן, דעמאלטס ביסטו א חידוש, דעמאלטס ביסטו א hero, דעמאלטס קען מען מאכן אויף דיר די ברכה שלא חסר מעולמו כלום וברא בו בריות טובות, ווייל דעמאלטס שפראצטו, דעמאלטס איז דיין צייט וואס דו גייסט אן. פאריגע וואך אין די סדרה פרשת שמיני, תרגום יונתן ברענגט א פלא'דיגע זאך, משה רבינו זאגט פאר אהרן קרב אל המזבח גיי צו! וואס גייט פאר דא? פארוואס זאל ער נישט גיין? ער האלט שוין נאך שבעת ימי מילואים, ער האט זיך געגרייט, ער האט זיך גערייניגט, ער איז געווען אנגעזאפט מיט קדושה, עס איז ויהי ביום השמיני, ער גייט מקריב זיין זיין קרבן חטאת. פאר די מעשה עגל. זאגט די יונתן בן עזיאל א פלא'דיגע זאך, אהרן הכהן קומט אריין אין די משכן, הייליג, ער ווארט אויף די מינוט פאר זיין כפרה. דומה לו, ס'האט אים אויסגעקוקט די קרנות המזבח האט אים אויסגעקוקט ווי די קרני עגל, ער האט געזען א עגל אין front פון זיין אויגן און ער האט אנגעפאנגען מורא צו האבן, ער איז אריין אין א פחד, אין א panic attack, זאגט די יונתן בן עזיאל, און משה רבינו זעט עס, וואס גייט פאר דא? איך זע א עגל! זאגט אים משה רבינו קרב אל המזבח! שטעל דיך נישט אפ! גיי אן! גיב נישט אויף! זאגט די יונתן בן עזיאל ווערטער, אגיס מאן דאך, האלט דיך גרויס, וקרב למזבח, גיב נישט אויף, גיב דיך א בוי אויף, איך קען יא, איך האב כוחות אין מיך. ווייל ווען זאכן קוקן אויס אז ס'קען נישט גיין, איך זע די עגל אין front פון מיינע אויגן, וואס גייט פאר דא? ניין, גיי אן, ווייל די חידוש האדם איז אז ער גייט אן און ער געבט נישט אויף. א אינגערמאן פארציילט מיר, ס'איז געווען יעצט פאר פסח, כ'האב נישט געהאט קיין געלט, כ'האב נישט געוואוסט זיך א פסח מאכן, כ'האב געהאט איין closing וואס מיין buyer האט געדארפט מאכן אין די טעג פאר פסח, און אויף דעם האב איך זיך פארלאזט אז דאס וועט זיין ווי מ'זאגט מיין monkey, דאס וועט מיר אריינברענגען מיין געלט אויף פסח. למעשה עס ווערט נענטער און נענטער צו פסח און מיין buyer גייט נישט צו א closing. ס'איז געווען בדיקת חמץ, כ'האב מיך געבארגט געלט אריינצוברענגען א פסח, אבער וואס וועט זיין ווי זאל איך עס באצאלן? בדיקת חמץ טאג רוף איך אן די lawyer פון די buyer און איך זאג אים הער מיך צו, כ'האב גערעדט צו די mortgage broker ער האט מיר געזאגט אז אויב close ט מען נישט יעצט פאר פסח דארף מען דורכגיין נאכאמאל א פרישע application, ס'וועט נאכאמאל דויערן 40 טעג ביז איך בין נישט זיכער וואס וועט זיין די rate דעמאלטס, בין נישט זיכער ווי ס'וועט דורכגיין, ס'איז א שאד, מען דארף דאס ענדיגן פאר פסח. זאגט מיר דער lawyer הער מיך צו, this closing ain't gonna happen, ס'גייט נישט זיין, פארגעס פאר דעם, נישט היינט און נישט נאך פסח, ס'איז א פארלוירענע deal. דער אינגערמאן זאגט, איך האב מיך געגעבן א שטארק מיט א קרב על המזבח, איך האב געוואוסט איין זאך, איך דארף געלט פאר פסח, איך דארף אריינברענגען א פסח, איך ווייס נישט ווי אזוי, דער באשעפער גייט מיך העלפן. איך זאג פאר די lawyer, הער מיך צו, די deal גייט היינט דורכגיין, היינט גייט מען צו closing, דו הערסט? היינט גייט מען צו closing. די ווערטער האב איך אים געזאגט מיט א געוויסע שטארקייט און פעסטקייט. פיר שעה גייט דורך, עס איז געווען זיבן דרייסיג ביינאכט, רופט מיך אן דער lawyer און זאגט מיר, I don't know, איך ווייס נישט ווי אזוי דו האסט עס געמאכט, אבער איך וויל דיר זאגן איין זאך, ער גייט היינט פאר closing, עס גייט באלד זיין די closing. יא! די חידוש האדם איז ווען ס'קוקט אויס אז ס'גייט שוין נישט, ווען ס'קוקט אויס ס'איז געענדיגט, די חידוש האדם איז דעמאלטס ווערט ער נתחדש, ווען זאכן גייען נישט, דעמאלטס נעמט מען אריין די קרב על המזבח, מען איז זיך מחדש, און מען זאגט ס'גייט גיין. יא טייערע צוהערערס, די חידוש פון א מענטש איז, ווען ווערט ער נתחדש? ווען זאכן קוקן אויס אז ס'איז געענדיגט, ס'גייט נישט גיין, און ער גיבט נישט אויף, אט נעמט ער זיך אריין די כח פון קרב על המזבח, אפילו ס'גייט נישט, דעמאלטס איז ער זיך מחדש, דעמאלטס שפראצט ער, דעמאלטס קומט ער אן צו א מצב פון שלימות האדם, צו חידוש האדם. א לעכטיגן שבת קודש.